txheem dab thiab poj ntxoog. Yawm kuv tau ntsib thiab pom nyob yav ntuj qub qab dhau los lawm. Noj qab nyob zoo peb tsev neeg Hmoob los kuj yam li tsoom mloog sawv daws uas tab tom mloog nyob rau sij hawm no. Ntawm no kuv Tshuas Teeb Xyooj ntawm tshooj YouTube Hmoob Qub Qab Channel muaj lus zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom fan sawv daws uas nej pab los mus txhawb nqa, los mus nias tiv tam, los yog los mus nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube tshiab, es kuv tshooj YouTube thiaj li los nto 1000 tus phub tiv tam los yog 1000 tus subscribe nyob rau sij hawm ntawm no. Qhov xwm txheej uas kuv tau ntsib thiab pom ua ntej tshaj plaws ntawm no yog nyob rau thaum xyoo 2000 thiab 2001. Lub sij hawm thaum ntawd kuv muaj 10 los yog 11 xyoos. Nyob rau thaum no kuv tseem kawm ntawv nyob rau hoob plaub los yog pom plaub. Thaum no peb muaj plaub tug nas hias uas yog kuv ib tug phooj ywg Hmoob Lauj thiab muaj ob tug me nyuam ntxhais uas yog nrog wb kawm ntawv ib hoob ua ke, uas yog ib tug mas yog peb cov muam Hmoob Xyooj uas yog cov muam kwv tij, ho ib tug ntxhais Hmoob Lauj ntawd mas yog kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj ntawd tus muam hauv tsev kiag uas yog tus hlob nws. Ces peb plaub leeg kawm ntawv nyob rau tib hoob uas yog hoob plaub ib yam nkaus. Thaum ntawd peb plaub tug yeej sib luag zos. Ces muaj ib hnub peb kawm ntawv twb lawb yav tsaus ntuj yom, twb so yav tsaus ntuj uas yog lub hnub twb qaij nroos pob tid uas twb yog sij hawm thaj tsam li ntawm 5 moos tawm ntawd. Cov tub kawm ces lawv twb los mus tsev tag los yog cov xib hwb cov nais khu ces lawv twb los mus tsev zom zaws. Thaum no mas peb nyob rau toj siab, peb lub tsev kawm ntawv mas nyob rau pob tim ntug zos uas yog nyob xyov hav zoov xwb. Ces ob tug hluas nkauj thiab kuv tus phooj ywg Hmoob Lauj ntawd txawm hais rau kuv hais tias kom peb mus de txiv no na. Lub sij hawm thaum ntawd mas yog cov txiv kub hnyiab, ib txhia Hmoob nej hu ua txiv khaub tseeb no yom, peb nyob toj siab mas muaj cov txiv khaub tseeb uas yog txiv kub hnyiab no ces nkawd txawm hais tias kom peb mus de txiv khaub tseeb noj nyob rau puag pem hauv zos pem no ces thaum no peb txawm sib yaum, peb txawm ua ke mus txog rau pob pem tsob txiv. Thaum mus txog pem ces ob tug me nyuam ntxhais uas yog ob tug hluas nkauj ntawd txawm hais tias nkawd nce tsis tau ces wb yog txiv neej kom wb nce mus diaj thiab mus tsaj txiv, saib txiv puas zeeg los rau ob tug khaws no ces thaum no wb thiaj li nce tsob txiv ntawd na. Thaum no wb ob tug txiv neej wb thiaj nce tsob txiv ntawd mus diaj nyob rau saud. Ces nkawd ob tug me nyuam ntxhais txawm nyob hauv no khaws txiv ces wb mus nce tsaj tsaj txiv poob los ces thaum nkawd khaws khaws txiv txaus ces nkawd thiaj li hais tias kom wb nqes los no. Ces thaum uas wb nqes los ces kuv yog tus xub nqes na, kuv yog tus xub nqes ces kuv nqes los rau khau ces thaum kuv rau khau tag ces kuv txawm tig kiag mus ntsia rov ntawm peb sab pem uas yog pem hauv roob txoj ncauj ke uas yuav mus teb rau pem sawv daws tej liaj tej teb ntawd los mas. Ces kuv txawm pom muaj ib lub ntsej muag me me luaj nkaus li peb nti no na, yog ib lub ntsej muag me nyuam ntxhais uas yog ib lub ntsej muag hnya hnya ho qhuav qhuav li. Nyob rau ntawm peb sab pem thaj tsam li ntawm 15 mus rau 20 mev ntawd ces txawm muaj ib lub pob ntoos loj loj kub hnyiab tag lawm ces tshuav ib sab thiab. Tshuav ib sab ces saum lub pob ntoos ntawd txawm muaj ib thoob av ces txawm tuaj tau ib tau nroj puas cai los yog cov nroj nyas phes nyob rau saud yom. Ces thaum kuv ntsia pom ib lub ntsej muag me me, yog ib lub ntsej muag me nyuam ntxhais xauj peb li ntawd ces kuv txawm hais rau ob tug ntxhais los yog ob tug me nyuam hluas nkauj ntawd hais tias, nkawd, neb sim saib pem seb leej twg xauj xauj peb pem tiag. No ces ob tug txawm tias nyob qhov twg? Kuv tias nyob pem ne no ces ob tug txawm khiav kiag los nrog kuv xauj thiab nkawd txawm khiav kiag los nrog kuv, peb txawm sawv daws ntsia mus rau pem lub hauv paus ntoo pem. Thaum peb sawv daws ntsia ces kuj tsis pom lawm thiab, kuj tsis pom dab tsi, tsuas yog pom lub hauv paus ntoo qhuav qhuav xwb ces thaum no tus dab laug txawm, tus phooj ywg Hmoob Lauj uas ntawd mas yog kuv hu ua dab laug no, nws yog kuv niam cov neej tsa Hmoob Lauj ces kuv hu ua dab laug no. Nws yog phaj dab laug ntawm kuv lawm ces kuv txawm hais dab laug tias, dab laug, koj sim nqes los nrog peb saib seb dab tsi nyob pem. No ces thaum nws nqes los txog ces peb sawv daws ntsia, peb sawv daws ntsia kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces lawv cov txawm hais rau kuv tias koj dag xwb, koj lam dag koj txhob muaj plhus hem hem ib ntsis peb poob plig koj lav no. Ces kuv tias tiag ho nej sim ntsia zoo saib mas. Ces peb sawv daws ntsia, sawv daws sawv tib pawg ntawd ntsia ntsoov pem lub pob ntoo ib sab pem ces ua ciav ib me pliag zoj xwb ua cas pom lub ntsej muag ntawd rov qab khoov zus khoov zus khoov zus tawm zus tawm zus tawm zus los xauj peb thiab. Ces ub pom lub ntsej muag me me hnyav hnyav tiag lauj. Ces lawv tias ub yog kawg, leej twg tuaj pem kawg no. Ces thaum peb hais kiag lus li no ces nws nkaum kiag rov qab rau tod thiab, ploj kiag rov qab rau tom lub pob ntoo thiab. Ces peb rov qab ntsia zoo ces ib ntsis nws rov qab xauj zus xauj zus xauj zus rov qab pom tshwm zus tshwm zus tshwm zus los thiab. Ces yeej yog ib lub ntsej muag me nyuam ntxhais soob soob, ib lub ntsej muag qhuav qhuav hnyav hnyav heev na. Ces ob tug me nyuam ntxhais mas nkawd kuj tsis hais li cas tab sis wb ob tug txiv neej uas yog kuv tus phooj ywg ntawm tus dab laug ntawd wb txawm hais tias, leej twg li tuaj hem peb na, peb sim mus muab ntaus soj no. Ces wb txawm ib tsaug na, wb txawm khaws tau ib leeg ib tug qws ntoo ib tsaug mus txog pem, wb mus puav kiag lub pob ntoo ntawd ua cas ho tsis muaj leej twg tsis pom dab tsi li thiab. Ntsej qas to thiab yom, xam rau qhov twg los tsis muaj tib neeg li thiab. Ces nyob rau ntawm lub pob ntoo ntawd mas nws yeej do do xwb os, do do li hav xub ntoo lawm lam cum hav zoov laus ces do do xwb yeej tsis muaj dab tsi li. Ces thaum wb mus txog ntua tsis muaj leej twg tsis pom dab tsi li ces wb txawm tig loo hem ob tug me nyuam ntxhais ntawd na, txawm tig loo hem tias, poj ntxoog xwb os ob tug no. Ces peb txawm sib tw khiav los mus na, peb txawm sib tw khiav los mus tsev lawm. Thaum los mus txog tsev ces los mus tham rau cov laus ces cov laus hais tias tej zaum qhov nej pom ntawd ces yeej yog poj ntxoog kawg, tej zaum poj ntxoog los xauj nej xwb. Ces qhov ntawm no kuj yog ib qho uas rhiab thiab txaus ntshai kawg muab xav rau niaj hnub tam sim no. Lub ntsej muag uas tau pom ntawd yeej tseem tsis ploj hauv yus lub siab, rau qhov nws yog ib yam xwm txheej uas yus tau pom nyob rau hauv yus lub ntsej muag yav tag dhau los ces yeej tseem nco ntsoov. Dhau ntawd los txog thaum xyoo 2008 uas yog xyoo kuv kawm ntawv tag high school los yog kawm ntawv tag mos 6. Lub sij hawm thaum kuv tseem kawm ntawv ntawd mas nyob rau xab maim ntawd nws tsuas yog muaj txog mos 6 xwb yom, ces kuv kawm tag ces kuv kuj yog tsis muaj nyiaj mus kawm txuas ntxiv thiab tej phooj tej ywg los lawv kuj yog mus kawm tag. Tus yuav mus Nyab Laj teb los kuj mus, tus yuav mus kawm Suav teb los kuj mus, tus yuav mus kawm nyob rau hauv mas ha lais heev xaj los lawv kuj mus tag lawm thiab. Ces yog li ntawd kuv thiaj rov qab los nyob hauv vaj hauv tsev, rov qab los nrog niam nrog txiv ua liaj ua teb. Thaum no kuv muaj ib tug kwv tij Hmoob Xyooj uas yog peb cov kwv tij Hmoob Xyooj peb nyob ua ke hauv zos thiab. Wb ob tug tiav hluas ib yam no yom, tus kwv tij ntawd tab sis nws yog phaum yau kuv ces nws yog ib tug kwv ntawm kuv, tab sis wb ob tug yeej muaj hnub nyoog ib yam lawm. Tus phooj ywg los yog tus kwv tij no mas nws txiv yeej xiam lawm na, nws txiv yeej xiam ntxov ntxov lawm, ces tshuav nws niam xwb. Tshuav nws niam thiab tshuav nws ib tug tij laug. Nyob rau lub sij hawm thaum no nws niam los kuj mus ua zog rau sab Fab Kis teb los yog sab teb chaws Fab Kis ntawd lawm, ces tseg nws thiab nws tus tij laug nyob. Nws tus tij laug los kuj muaj ib tug poj niam lawm thiab yom, nws tus tij laug los kuj yog muaj poj niam, uas yog nws kuj muaj ib tug niam tij lawm thiab, ces tshuav lawv peb leeg nyob na. Ces thaum no nws tus tij laug thiab tus niam tij los kuj yog mus nrog niam tais yawm txiv ua liaj ua teb nyob rau tom niam tais yawm txiv zos lawm thiab. Ces tseg nws zov tsev na, tseg tus kwv tij ntawd zov tsev, ces nws kuj nyob ib leeg xwb, ces pluas zaub pluas mov tej ces nws kuj noj tim vaj tim tsev thiab, tab sis qhov chaw nyob ces nws yeej tuaj nrog kuv nyob tim kuv tsev no ntau xwb. Rau qhov nws yeej ncaw ncaw kuv thiab, ces wb yeej ua ua ke, yeej ua ua khub, mus dab tsi los yeej mus ua ke, mus tham hluas nkauj los yeej mus ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no, muaj ib hnub ces nws niam txawm xa tau ib qho nyiaj tim Fab Kis los rau nws, ces kom nws coj mus yuav ib lub xov tooj rau nws no ces lub sij hawm thaum ntawd mas nws txawm tuaj hais kuv hais tias kom kuv coj nws mus yuav ib lub xov tooj rau nws, rau qhov tias kuv muaj lub siab cav na, kuv muaj lub siab cav, kuv niam nkawd yuav tau lub siab cav rau kuv, ces nws mas nws ho tsis muaj. Ces nws tuaj vam khom kuv kom kuv muab kuv lub tsheb lus cav thauj nws mus, wb mus yuav ib lub xov tooj thiab mus xa ib lub xov tooj rau nws. Lub sij hawm thaum no peb tseem siv cov xov tooj Nokia uas yog xov tooj hu xwb, tsis tau muaj cov xov tooj xam phaj cos li niaj hnub tam sim no. Ces thaum nws tuaj hais kuv ces kuv hais rau nws hais tias, koj yuav kom kuv nrog koj mus yuav xov tooj los yeej tau kawg, tab sis hmo no kuv thiab kuv tus npawg Hmoob Lis wb twb sib teem wb yuav mus yos hluas nkauj rau lub zos tom ntej tod lawm, ces koj ua siab ntev, tsam no twb tav su lawm thiab ces koj nyob es kuv nrog tus npawg Hmoob Lis ntawd wb mus tham hluas nkauj tag kis kuv rov qab los no ces kuv mam li thauj koj wb mam li mus yuav xov tooj rau koj na. No ces lub sij hawm thaum no wb txawm mus tham hluas nkauj lawm na, kuv tus phooj ywg Hmoob Lis wb txawm mus tham hluas nkauj lawm. Lub zos wb mus tham hluas nkauj ntawd mas kuj nyob deb ntawm peb lub zos mus rau tom lub zos thaj tsam li ntawm 40 tawm nas this thiab na, 40 tawm yuav los txog 1 xuab moos kev thiab. Ces thaum wb mus tham hluas nkauj tod ces wb tham tham hluas nkauj tsaus ntuj, wb rov los pw hauv tus npawg Hmoob Lis ntawd cov kwv tij, wb los pw rau hauv nws cov kwv tij lub tsev ces wb pw txog ib tag hmo, lub sij hawm ntawd tsis saib moos tab sis yeej kwv yees thaj tsam li ntawm 1 los mus rau 2 moos yav yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces kuv txawm dim zis ces kuv txawm sawv los mus rau zis. Nyob rau tom nroog uas ntawd mas lawv yeej tas fais fab lawm, lawv yeej tas fais fab lawm. Tsuas nyob rau tom peb npaj nauj tom no peb thiaj tsis taws xwb na, peb thiaj tsis muaj fais fab taws xwb. Ces kuv txawm tawm mus tso zis rau ntawm lawv tog tsev ces kuv tso tso zis ces ua cas hnov ib lub suab dab tsi zoo li ib lub pob zeb los yog zoo li ib lub txiv dab tsi nws poob muaj ceem rov muaj ceem ua av ntseg nkaws nws kuv ib sab no, nrov poog no ua av ntseg nkaws ua nws kuv tau kiag tib plhaw ceeb nkaus no. Ces kuv txawm tsom kiag teeb saib kiag ntawm qhov chaw uas lub suab nrov ntawd ua cas tsis pom dab tsi li ces kuv txawm ntshai, kuv txawm khiav khiav los nkag kiag hauv tsev no los pw lawm thiab. Ces wb pw kaj ntug tag kis pom kev ces wb los tsev. Wb los tsev ces wb los txog tog kev xwb ces wb los ntsib cov phooj ywg los yog cov Hmoob uas nyob hauv peb lub zos hauv ces wb los ntsib lawv xwb ces lawv twb hais rau kuv hais tias, koj mus ua si los yog koj mus dab tsi los es koj puas paub es koj tus phooj ywg los yog koj tus kwv tij uas nej niaj hnub ua ke ntawd tuag lawm, nws twb tso peb tseg los nws twb tsis nrog peb nyob lawm. Qhov no mas thov txim na yom, kuv yuav tsis hais tus kwv tij ntawd lub npe rau qhov tias kuj tsis xav muab coj los tham muab coj los hais rau hauv no thiab yom. Ces thaum lawv hais kiag li no ces kuv poob siab nthav ntag, kuj tsis nco qab xav dab tsi thiab. Ces thaum no wb thiaj li maj nroos los txog tsev, kuv thiaj mus saib nws, mus txog ces lawv twb muab nws tus zam tag lawm. Muab nws tus zam tag ces kuv mus quaj ib pluag xwb ces kuv rov los tsev. Kuv rov los tim tsev tim no ces kuv txawm muab xav rau qhov uas nag hmo kuv pom uas kuv hnov ntawd na. Txawm muab xav rau qhov ntawd ces kuv txawm tham qhia kuv txiv ces kuv txiv txawm hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi qhov koj hnov ntawd, tej zaum tsis yog koj sab ntsej ho yeej muaj tseeb tab sis mas tsis yog dab tsi ho yog koj tus khub uas neb niaj hnub ua ke ntawd es nws yuav ncaim koj mus lawm es nws los saib koj xwb thiab nws los ua kom koj paub xwb no. Ces thaum no kuv yeej me siab thiab kuv yeej rhiab yeej ntshai lawm na, yeej muab tso rhiab lawm ces kuv yeej tsis mus saib nws li os. Ces kuv yeej cia lawv tha lawm xwb, kuv yeej tsis mus koom li lawm. Ces thaum uas lawv twb muab nws coj mus zais los yog coj mus pov tseg lawm, ces dhau hmo ntawd, thawj hmo uas lawv coj mus zais tag ntawd kuj tsis muaj li cas thiab tab sis hmo tom qab ntawd ces kuv txawm pw na, kuv txawm pw ces kuv tsaug zog ces ua cas twb tsis tau tsaug zog heev no, tsuas yog qhov muag txhav txhav zoo li kuv lub qhov muag txhav txhav zoo li muaj dab tsi muab kuv nias rau ntawd xwb, kuv sawv tsis tau xwb, thiab kuv hais tsis tau lus xwb. Ces thaum no kuv txawm pom kiag kuv tus kwv tij los yog tus khub uas nws xiam ntawd los kiag ntawm taw txaj los na, los kiag ntawm taw txaj los txiv kiag kuv, rov qab los txiv kuv pw zoo li txhua zaus uas thaum nws tseem nyob es nws pheej tuaj txiv kuv pw ua si ntawd na. Nws pheej tuaj txiv kuv pw li nej zaus ntawd na, ces kuv txawm pom nws los txiv kiag kuv pw ces kuv ib hnov chwv kiag kuv sab caj npab los rau kuv ib sab tav ntawm no ntag. Ces kuv txawm tias, Koj los dab tsi na? Koj los dab tsi ntawm koj? Koj twb tuag lawm koj los dab tsi? Kuv txawm hais li no ces ua cas kuv tsim dheev nto plaws ces kuj tsis muaj dab tsi, kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces hmo tom qab ntawd na, hmo tom qab ntawd ces kuv txawm hais rau txiv thiab niam nkawd hais tias, zoo li kuv tsis tshua tau luag sub ces koj peb sib pauv txaj pw no. Ces kuv niam nkawd tias, Ua li ntawd los tau kawg es yog kuv ho rhiab rhiab thiab kuv ho muaj tso tsis tau luag thiab no los. Ces nkawd los pw tim kuv lub txaj es coj kuv mus pw rau nram niam thiab txiv lub txaj no ces peb thiaj sib pauv txaj pw os. Peb thiaj sib pauv txaj pw ces kuv tsuas yog pw ib nyuag pliag thaj tsam li ntawm tias 9 moos xwb tib neeg zej zog twb tsis tau ntsiag pes tsawg. Tseem ntshoo ntshoo tej tub ntxhais hluas tseem ua si taug kev ci ci co co rau ub rau no. Hmo ntawd kuj yog ib hmo qaim hli thiab. Nyob rau peb lub tsev mas yog tsev xov txiag na, tsev xov txiag tab sis mas tsuas yog muab coj los pav pav yuam yuam rau xwb ces yeej khoob ib lub ib lub qhov. Ces thaum kuv qe muag kiag pib tsaug zog ntawd ces kuv txawm hnov zoo li muaj ib tug yoov los yog muaj ib tug khaub dab tsi pheej tib sua ntawm kuv ntsej muag, rau qhov kuv pw ntxeev tiaj ne, tib sua ntawm kuv ntsej muag, sua kiag ntawm kuv lub qhov ntswg ib sab mus rau kuv lub qhov muag ntawd. Ces kuv txawm muab tes tib plhws, tsis pom dab tsi thiab, rau qhov tias kuv qe muag lawm ne. Nyob ib ntsis rov qab tib sua kuv lub qaum qhov ntswg mus rau kuv lub hauv pliaj ntawd thiab. Kuv muab tes tib npuag, tsis pom dab tsi thiab ces kuv mam li qheb qhov muag npaj no ces twb ua ob zaug li no lawm ces kuv mam li qheb qhov muag ces kuv mam li ntsia zoo ntawm, kuv mam li rua qhov muag ntsia zoo li ntawd ces ua cas pom ib tug khaub rhuab na, pom ib tug khaub rhuab zoo li quav nyab los yog tauj sub ntev ntev los tsis nco qab lawm, zoo li yog ib teg tauj khaub rhuab uas lawv muab ntshi ntshi los yog muaj peb plaub tug quav nyab sub muab pav ces txawm muab cev nraum zoov nraum lub qhov tsev no coj los nplawm kuv na, coj los cheb sua kuv ntsej muag ntawd. Ces kuv txawm muab tes tib npuag ces taug kiag tus quav nyab ntawd na, tib npuag ces kuv txawm tais nkaus tau tus quav nyab hov ces lub sij hawm ntawd kuv txawm qw ceev ceev rau kuv niam thiab kuv txiv ob tug ces ob tug thiaj li khiav ib tsaug los xauj kuv ces thaum no kuj rhiab kawg nkaus thiab yom, kuj pom tej yam uas txawv txawv li no thiab na, kuj yog pom ib tug quav nyab los yog ib tug khaub rhuab me me li ntawd poob thav rau ntawm kuv xub ntiag uas yog kuv muab npuaj tau poob rau ntawd ces kuj yog txaus rhiab txaus ntshai kawg thiab. Ces niam thiab txiv nkawd thiaj li mus hais ib tug yawm txiv Hmoob Lauj uas yog kuv niam cov txiv ntxawm Hmoob Lauj ntawd tuaj ua khawv koob ces hais tias yog kuv pheej rhiab rhiab thiab ntshai ntshai ces kom nws tuaj pab ua khawv koob cim ntsuj, khawv koob kem dab uas yog khawv koob qhua tsog tsuag no los mas ces nws thiaj li tuaj muaj rab riam tuaj ua khawv koob cim ntsuj, tuaj muab khawv koob kem tag rau ces thiaj muab rab riam tso ntawm kuv hauv ncoo ces kuv thiaj li pw ntsiag to dhau li ntawd los kuj tsis muaj li cas lawm thiab kuj ntsiag qhov to los txog tav ntuj li no los kuj tsis muaj li cas lawm. Dhau qhov ntawd los txog thaum xyoo 2009 2010. Thaum 2009 2010 no yog xyoo uas kuv yuav kuv poj niam na. Yog thawj xyoo uas kuv yuav kuv poj niam ces thaum no kuv twb yuav kuv poj niam los tau yuav muaj ib xyoos. Thaum kuv yuav kuv poj niam mas nws yog lub 5 hlis ntuj uas yuav txog rau lub 6 hli uas ncaws nroj cog nplej ntawd. Ces peb ua teb xyoo ntawd peb twb ua ib xyoos nplej uas chim teb ntawd twb siav peb twb muab hlais tag. Peb twb muab hlais coj los pawv ua ib pawg yom, twb muab sau ua pawg es tos tshuab tuaj ntaus lawm xwb. Ces thaum no peb muab nplej sau tag los ua ib pawg ces mus hais tswv tshuab los tswv tshuab kuj yog tseem mus ntaus nyob rau lwm thaj tsam lawm kuj ncig los tsis tau txog thiab. Ces yog li ntawd ib tug yawm yij uas yog cov yawm yij Hmoob Lis nws txawm yaum kuv hais tias, Dab laug, koj li nplej los tshuab tsis tau los ntaus ho kuv li los tshuab tsis tau los ntaus thiab ces kuj yog tseem tos tshuab xwb ces yog koj mus thiab no ces wb sib yaum wb sib ua luag wb mus dib qaib nyob rau pem roob loj pem es wb mus li ob hmos wb mam los no. Ces kuv txawm hais tias, Mus los mus, yog koj mus no los wb kuj mus mas wb mus ib ob hmo tes wb ho rov qab los pab lawv ntaus nplej no. Ces lub sij hawm thaum no wb txawm nqa ib leeg tug qaib dib ces wb txawm mus dib qaib nyob rau puag pem roob loj. Nyob ntawm peb no ntsia ntsoov puag pem lub roob Phwv Koos na yom, roob loj ntawd ces yog roob Phwv Koos ntag. Ces thaum wb mus txog pem thawj hmo ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuj tsis hnov ua cas thiab. Ces wb txawm txav mus rau tom ntej zog me ntsis uas deb zog rau sab ces roob loj sab nraum ub lawm ces wb txawm mus pw rau tod. Ces thaum wb mus txog rau tod ces tus yawm yij hais tias, wb txhob mus pw nram kwj ha, wb mus pw nram kwj ha ze dej los mas tab sis mas qaib qus qua ces wb tsis hnov, ces wb pw saum roob saum no, wb pw kiag saum qhov ncov ncov saum no es qaib qus qua ob sab, qaib qus qua puag ncig los wb thiaj li hnov meej thiab wb thiaj li paub tias qaib nyob rau cum twg cum twg no es tag kis wb thiaj mus dib tau. Ces hmo ntawd wb txawm mus txo nra rau saum lub ncov roob saud. Ces tus yawm yij txawm hais rau kuv hais tias, kuv mus zov qaib lawm es koj mus tua nas nram kwj ha na, koj mus tua nas hauv paj tsawb nrad xwb es ib ntsis yuav tsaus ntuj no ces koj txiav raj dej es koj kwv ib raj dej los rau wb ua hmo noj pem roob pem no. Ces kuv txawm tias ua li ntawd no ces kuv txawm nqes mus rau nram kwj ha na, ntawm qhov chaw wb so ntawd mus rau hauv kwj ha mas deb tsawv thiab os. Ntshe twb yuav muaj thaj tsam li ntawm tias 1 kis lus mev los yog thiab na, ntxhab nqes hav rau puag nrad lawm. Ces thaum kuv mus txog nrad ces kuv mus tua tua nas, kuv mus tua tua nas ces twb lig tsawv los, twb dub kiag, yuav los dub ntawm qhov muag los yog, dub kiag lawm los yog na. Ces kuv txawm los txiav tau ib lub raj xyoob, xyoob puj tswm uas yog xyoob khoob nyias ntawd. Ces kuv txawm muab txiav tau ces kuv txawm muab coj los txhij txhij. Thaum kuv muab txhij txhij txog tog ces kuv txawm hnov ib lub suab hee zoo li nees hee na. Lub roob thiab thaj chaw uas wb mus ntawd mas yog roob zeb ua qab tsuas lwj tsis tsawv ntawd. Ces kuv txawm hnov poob kiag ntawm, hnov ib lub suab hee li nees hee, nrog ib lub suab poob muaj ceem tsawv ntawm kuv sab pem, pem lub qab tsuas lwj pem tuaj. Kuv txawm hnov ib lub suab hee li tus nees hee hais tias, he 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 no yeej nrov ntseeg nkaws ntawd na, ua av ntseeg nkaws ho ua rau ib ce mas xob vog xwb. Ces thaum nws hee kiag li ntawd tag nrho ces hnov zoo li ib tug dab tsi dhia saum hauv tsua los rau hauv av ntawd na, vwg poog, ces muaj ceem tsawv ntawd ua av ntseeg nkaws ntawd. Ces rau ib ce xob vog pob qa kaw sawv zom zaws ces kuv txawm cuab kiag pob ntseg mloog zoo na hais cas rov qab hee laws thiab na, rov qab hee laws li nees hee na, he he no ua ntseeg nkaws pem tuaj thiab ces kuv txawm xav tau tias tej zaum tsiaj yog nraj los dab tsi ne no ces kuv txawm muab lub raj dej uas kuv txiav tau ntawd pheeb kiag rau ntawm ib tug ntoo ces kuv txawm khaws nkaus phom nam ntxiag mus rau pem toj zog me ntsis, rau qhov pem mas ntxhab los, pem mas ntxhab ntxhab los nram kuv nyob nram no. Nam kiag mus rau pem ntej me ntsis pem ces ua cas hnov ib lub suab zoo li uas ntoo vau thiab pob zeb ntau toj pem los mas vij voog kib kaj vij voog kib kaj dib doob dib dawj dib doob dib dawj pem los muaj ceem tag nrho ces nrov ua nqaj to ho muaj ceem kawg nkaus cuag nkaus phab pob zeb pem vau tas los mus ces kuv txawm ntshai ces kuv txawm tib sa na, kuv txawm tib sa khiav mus nraim kiag ib tug ntoo cov txiv mos lwj uas ib txhia hu ua txiv npua teb, peb hu ua mab kas npau ntawd na yom. Kuv txawm mus nraim kiag tsob ntoo ntawd. Ua cas nrov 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 los ntsiag kiag ntawm kuv sab pem ces thaum nrov los ntsiag kiag ntawd ces yeej muaj ceem tsawv ntawm kuv sab pem ces ua li yus yeej tau kiag tib plhaw los yus yeej ceeb kiag ntawd na. Ces ntsiag zog sab pem lawm. Ces kuv xav tau tias tsam yog pob zeb ntau toj xwb los ua cas ne, kuv txawm mloog mloog ntev tsawv tsis hnov dab tsi li thiab. Ces kuv txawm xav tau tias tej zaum muaj tsiaj dab tsi tej phoom pob zeb phoom pob ca tej ntau toj los xwb, kuj tsis nco qab ras ntshai thiab. Rov qab los nram no, rov qab los muab lub raj dej txhij tau ces twb muab doob pob lawm na, tab tom muab doob pob rau qhov txiav raj ob yag ne ces tab tom los muab tswm tswm dua doob pob ces ua cas hnov zoo li ib lub suab liab thiab na, hnov zoo li ib lub suab liab rov qab ua pem kuv qab qhov puas tab uas nrov los ntsiag pem thiab. Ub, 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 ib ub ib ub ib ub ib ub ib ub ib ub ib ub, ub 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 ub. Uas thaum ntej ua mas zoo li ib tug tab sis mas ua ib ntsis ua cas coob zus coob zus ho sib ua sib nthe zom qas zaws li ces kuv txawm xav tau tias ab ntshe liab tiag pob, ntshe liab phov los xwb pob ces kuv txawm rov qab tig kiag mus rau sab pem muab kiag teeb tsom coj los tsom thaum ntawd mas twb dub kiag ntawm qhov muag na. Ces mloog twb ywm seb puas hnov suab sab nrov ntxiv lawm no ces qhov ntawd nrov ntev tsawv thiab nrov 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 ib me ntsis ces ntseg zus ntseg zus lawm. Rov qab nrov muaj ceem zus nrov muaj ceem zus rov qab sib nthe zom zaws thiab. Ces nthe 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 los tsiaj kiag ntawm kuv haj yam los ze zog ib tawm nram ntej no me ntsis tsiaj kiag ntawm kuv sab pem li ib tsob xyoob xwb ces lam hnov lub suab xwb tab sis mas yeej tsis hnov ib lub suab mus kev, tsis hnov ib lub suab nce xyoob diaj xyoob ntxias tias yuav yog tsiaj yuav yog liab yuav yog nyaj tej li lauj. Ces thaum no ces mam tig ntshai na, mam tig ntshai ces mam li khaws nkaus raj dej khiav khiav mus rau nram kwj ha sab tod, xu zog me ntsis lawm mas yeej maim zog me ntsis mus rau sab tod lawm ces mus rwg kiag tau ib raj dej ces khiav khiav los nto plaws roob puag pem no. Ua ib ce mas tuag tag ho tshee hnyo ho tawm hws luj xwb na. Ces dhia los txog ntua pem no ces thaum ntawd tus yawm yij twb los rauv taws ua ntej lawm thiab. Ces kuv thiaj los tias, Ub, yawm yij, tsis khw pob, wb nyob ntawm no. Ces tus yawm yij txawm tias, Ua cas? Ces kuv thiaj piav qhia tias, Puas tab nyuam qhuav no kiag kuv mus nrad mas kuv hnov ib lub suab txawv heev na. No ces kuv muab tham tham rau tus yawm yij tag ces tus yawm yij txawm hais tias, Ua no, yog li ko lauj no ces wb noj hmo tag, wb ua mov noj ntawm no tag, txawm li cas los koj twb khwv tau dej los lawm ces wb ua mov noj ntawm no tso, wb txav mus pw rau sab tim kwj ha uas deb zog tim cov hav zoov me tid, uas ze rau Nplog lub tshav nyuj tid, wb mus pw tid. Ces yog li ntawd wb thiaj li ua hmo noj nyob rau qhov ntawd tag ces wb thiaj tshais chaw mus pw rau sab tid kuj tsis muaj li cas lawm thiab. Tsis muaj li cas lawm thiab ces wb thiaj li dib qaib, hmo ntawd wb thiaj pw ib hmo tag kis wb thiaj dib qaib ces tsaus ntuj wb thiaj los tsev lawm xwb. Ces qhov no los muab tham rau tej laus los yog los muab tham rau tej phooj tej ywg sawv daws lawv kuj hais tias tej zaum nws yog xeeb teb xeeb chaw uas yog dab thwv luaj thwv tim ntawd. Tsis tas li ntawd mas tej zaum nws yog cov phim nyuj vais uas dab kav theej ntawd xwb. Tej zaum mas yog wb ua phiv dab xeeb teb xeeb chaw tim tswv ntawd es lawv txhob txwm hem wb, txhob txwm hem kuv xwb los yog tsis tas li ntawd mas tej zaum yog dab phim nyuj vais uas yog dab kav theej ntawd tso hem thawj thiab ua rau kuv xwb. No ces yog li ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab tom qab ntawd lub roob ntawd los kuj sawv daws kuj yog mus tas li, niaj hnub tam sim no los peb kuj tseem niaj hnub mus tua nas tua noog, niaj hnub mus cuab yij. Mus ntawm peb zos no mus rau lub roob ntawd mas mus thaj tsam li ntawm yuav luag 2 xuab moos kev thiaj txog thiab na. Ces yog li ntawd niaj hnub tam sim no los peb kuj tseem niaj hnub mus thiab tom qab dhau qhov ntawd los kuj tsis muaj dab tsi kuj ntsiag to. Sawv daws mus los kuj yog tsis hnov dab tsi, tsis muaj suab sab, tsis muaj xwm txheej dab tsi ntxiv li lawm. Dhau qhov ntawd los txog thaum xyoo 2011, thaum no kuv twb yuav kuv poj niam lawm, kuv poj niam wb twb mus ua teb na, wb twb mus ua wb teb lawm, tab sis kuj tsis yog daim teb loj uas yog daim teb mov noj hauv sawv daws li ntiag tug ntawd yom. Thaum no yog wb mus luaj teb xwb fab rau wb na. Thaum no ces peb luaj cov teb, daim teb uas niam thiab txiv thiab tus tij laug peb sawv daws luaj ua ke ntawd, uas peb tsev neeg luaj ua ke ntawd tag ces wb ho mus luaj ib qho teb xwb fab rau wb thiab no ces peb txawm mus ua teb ua ke ib nyuag pab coob tsawv. Qhov teb uas peb mus ua ntawd mas yog mus ua rov qab rau peb lub qub zog Pas Kos uas thaum peb nyob es peb nqes los rau nram kev tsheb nram no lawm na. Lub qub zog ntawd yog ib lub qub zog toj siab, thaum ub peb nyob pem roob tsis muaj fais fab tawm. Thaum ntawd peb tseem nyob lub neej qub qab yug nyuj yug nees rau puag pem roob ntawd ces nom tswv lawv muab peb khuav, muab peb coj nqes los nyob rau nram kev tsheb es thiaj li muaj tsev kawm ntawv thiab thiaj li muaj tsev hoo mom rau peb. Ces peb nqes los mus nyob rau nrad twb tau thaj tsam li ntawm tias 17 18 lub xyoo ntawd lawm, ces los rau thaum xyoo 2011 no peb rov qab mus ua teb nyob rau peb tej qub liaj qub zog ntawd, rov qab mus ua peb tej qub liaj qub teb. Cov qub liaj qub teb no los kuj yog nyob kiag rau ntawm peb lub qub roob toj ntxas uas yog peb lub qub zog ntawd thiab nyob tsis deb tsis ze rau ib thaj tsam puag ncig ntawd. Ces thaum no yog lub 2 hlis ntuj uas yog yuav nce rau lub 3 hlis ntuj ntawd uas kab sia se quaj quaj ntsuag qees quaj quaj tsho tsuas ntawd los mas. Ces thaum no peb mus luaj teb peb txawm mus ib pab coob tsawv, kuv poj niam wb thiab kuv tus txiv ntxawm hauv tsev uas yog kuv txiv tus kwv ntawd kiag thiab na, tab sis mas lawv yeej nyob lawv tsev, lawv yeej nqis tsev lawm. Ces tus txiv ntxawm ntawd thiab nws ob tug tub tiag tiag hluas uas yog kuv ob tug kwv ntawd thiab. Ob tug kwv ntawd mas nws yeej tsis tau muaj poj niam li os, tab sis yeej tiag tiag hluas ib yam lawm. Ces lawv peb txiv tub ntawd thiab wb ib niam txiv thiab los mus rau ib tug yawg laus Hmoob Vaj thiab tus yawg laus Hmoob Vaj ntawd tus poj niam uas yog peb muab zeem ua phauj no. Ces nkawd thiab nkawd ib txwm tub nyab uas yog tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab os. Ces lawv plaub tug txiv tub nyab ntawd thiab los mus rau ib khub niam txiv ruam uas yog cov Hmoob Lauj thiab. Khub niam txiv ruam no mas nkawd muaj ob tug me nyuam me twb mus mus tau kev lawm, tus hlob muaj thaj tsam li ntawm 7 mus rau 8 xyoo, ho tus me ntshe twb muaj li 4 xyoo ntawd lawm thiab. Los mus rau ib khub niam txiv uas yog peb cov kwv tij Hmoob Xyooj thiab, nkawd los kuj yog tsis tau muaj ib tug me nyuam li thiab, ces peb mus ua teb ua ke rau pem qub zog thaj tsam ib puag ncig ntawm peb lub qub roob toj ntxas ntawd, ces tus txiv ntxawm thiab tus yawg laus nkawd yog ob tug poj qab hau, ces nkawd txawm hais tias, ua li no peb tuaj ob peb leeg coob coob li no thiab ces niag qub zej qub zog li no xwb, ces peb cov laus peb nyaj tsis tshua rhiab pes tsawg, tab sis nej cov hluas thiab ib txhia ntshe yuav rhiab rhiab, ntshe yuav muaj ntsis txaj muag. Ces yog li ntawd peb los mus nyob ua ke ib pawg xwb na. Deb deb ces peb yeej mus pw xwb os, ntim nra mus lawm ces yeej mus pw, caij tsheb, muaj tsheb xa khoom mus ces yeej mus pw lawm tsheej qas xya yim cuaj kaum hnub es luaj teb ntau tsawv los yog khoom noj haus tag mam rov qab los ev los thauj nram zos no xwb ces nkawd txawm hais tias kom peb mus pw ua ke, sawv daws mus pw ib pawg xwb no ces thaum no ntawm kuv qhov teb uas kuv poj niam wb yuav mus luaj nyob rau xyoo no mas nws yog ib qho teb uas nyob ze tus dej kwj ha muaj dej siv, ces peb txawm sib sau los mus pw ua ke rau ntawm kuv daim teb ntawd. Ces noj tshais tag ces nyias mam ntiv su nyias mam mus luaj nyias li xwb, ces ib tsam tsaus ntuj rov qab los pw ua ke ntawd xwb. Lub sij hawm thaum peb twb mus luaj teb txog tog los yog txog nrab lawm, thaum no peb kuj nyob nyob muaj ib hnub, ces hnub ntawd peb los teb los zom zaws, yog yav hnub qaij uas yog yav tsaus ntuj sawv daws twb tso tseg twb los so zom zaws lawm. Ces kuv twb mus da dej los lawm, kuv twb mus da dej los txog, chob chob ces kuv twb mus da dej los txog lawm. Ces peb txawm nyob ua si nplawg ntia, tus uas muab txuas coj los hov los kuj muab txuas coj los hov hov lawm, ho tus uas muab theb nyuj coj los tso mloog los kuj muab theb nyuj coj los tso tso mloog ua si. Ces kuv poj niam txawm hais tias kom kuv mus de ob lub txiv kav laj rau kuv poj niam noj no na. Peb hu ua txiv kav laj tab sis nej ib txhia Hmoob nej hu ua txiv ntxuag dej no. Ces kuv txawm mus kiag ntawm tog tsev ntawd nyob rau sab tod tsis deb thaj tsam li ntawm hais tias 30 mev ntawd xwb yom, 30 los mus rau 40 mev ib nyuag ntu deb tsawv tod thiab. Ces kuv txawm mus nyob rau sab tod txawm muaj ib tsob txiv ntxuag dej loj loj ceg ntag ntag ho txi ntau rau tod, ces kuv txawm mus khaws txiv los rau nws noj. Kuv mus txog ces poob nrov qas zawg rau hauv thiab, ces kuv txawm mus khaws. Ces kuv khaws ces kuv txawm nqa los na, kuv nqa los ces nyob kiag rau ntawm peb ib sab tsev, ib sab chaw pw ntawd mas muaj ib txoj kev laus kev loj, yog ib txoj kev tsheb qub uas thaum ub sawv daws yeej mus mus thiab mas niaj hnub no ua teb los sawv daws tseem niaj hnub mus thiab. Ces thaum kuv hla kiag txoj kev tsheb los yuav luag dhau tshaj tom no ces kuv txawm muab kuv ob lub txiv ua poob rau qhov tias kuv ci lub ncuav noj thiab ne. Thaum noj peb caug tag ntawd ces tseem nqa nqa cov niag ncuav dab uas sawv daws tuav peb caug ntawd coj mus ci noj thiab ces kuv ib sab tes tuav ncuav ces ib sab tes tuav txiv, ib teg txiv ces txawm muab ua plam poob ob peb lub rau hauv ces kuv los ces nws txawm ntog, cov txiv txawm ntog toj ntawm kuv ob ceg no poob thav ntawm kuv xub ntiag, cov txiv txawm ntog toj ntawm rau nrad lawm. Ces kuj ntog tsis deb thiab, ntog li ib nyuag kav npab ib nyuag tshim rau nrad xwb ces kuv txawm tsis hais tias lem sab tod tig hlo mus khaws thiab ho kuv txawm cia li khoov ntshis hauv ob ceg no, khoov ntshis hauv ob ceg no mus khaws lub txiv, peb lub txiv ntawm kuv nraub qaum uas yog sab pob tw rov nrad ces thaum kuv khoov ntshis mus xauj no ces kuv xauj kiag ntawm kuv ob ceg rov tom kuv nraub qaum sab tod uas yog ib txoj kev tsheb rau puag nram ub lawm, to ntshua rau puag nram ub lawm ces txawm pom ib tug poj niam na. Pom ib tug poj niam laus plaub hau ntxhov poog ho hnav ib lub tsho Hmoob loj loj ho ib lub dab tsho loj tsawv, ib lub dab tsho loj loj dav dav heev os. Hnav ib lub tsho Hmoob, lub dab tsho loj loj ho hnav ib daim tiab ntaub pag dawb paug ntxhov tsawv, dhau kiag ntawm kuv nraub qaum ntawd rau nrad li plaub tsib dag nrov nrad na, ces yeej pom tseeb tseeb yog ib tug poj niam hnav lub tsho Hmoob ho hnav lawm caj ntaub pag. Tus poj niam ntawd no mas muab ntxim li hais tias nws los pem kuv hauv ntej los wb sib ntsib, wb sib ntsib es nws zam kev es wb sib zam es nws mus dhau kuv rau nrad lawm xwb. Tab sis mas yog ua cas thaum kuv los txog ntawd ho tsis pom nws los pem los li, ho tsis sib ntsib li. Ua cas kuv khoov mus khaws lub txim ntawd xab hauv ob ceg mus ces nws twb ho dhau ntawm kuv pob tw rau nrad lawm. Yog kuv ntsia zoo zoo kuv tias, o, es leej twg tuaj khaws txiv, leej twg tuaj dab tsi ntawd thiab ne no ces yeej pom nws nrawv nruam nrawv nruam sib nrhav ua hneev taw kauj ruam sib nrhav rau nrad ntawd no ces yeej tseem pom nws mus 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 ces thaum no ces kuv txawm sawv tsees rov qab los khaws kiag tau cov txiv ces txawm sawv tsees rov qab los tig kiag ntawm ib sab uas yog los sawv ntseg kiag tig kiag mus ntsia mus xam rov qab rau nram tus poj niam uas kuv pom nrad ces pawv muaj dab tsi li thiab. Tsis muaj dab tsi hlo no, tsis pom dab tsi li thiab ces kuv txawm khiav ceev los rau tom no ces thiaj los nug lawv tias nej puas muaj leej twg tau tuaj tod no ces peb cov neeg los kuj yog nyob txhij kuj tsis muaj leej twg li thiab. Ces tias ntshe tus phauj pob, ces tias tus phauj, koj phauj mus da dej lawm no ces kuj ntaus nqe tsis tawm thiab kuj xav tsis tawm hais tias tus ntawd yog dab tsi yom, thiab yam kuv pom ntawd nws yog dab tsi tiag tiag. Qhov no ces nws yog sab sij huam los yog xwm txheej tej yam uas kuv tau pom kiag ntawm kuv lub qhov muag es kuj yog tej yam uas txawv txawv thiab txaus rhiab txaus ntshai. Es yog li ntawd kuv lam muab coj los tham tham tso tseg rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem lawv lub caij lub nyoog. Qhov txuas ntxiv tom ntej no mas yog ib qho xwm txheej kuj yog txawv kawg li thiab. Thaum no yog xyoo 2013, tom qab peb mus ua teb nyob rau Pas Nkos ntawd tag ces peb tso tseg ces peb twb nqes rov qab, kuv poj niam wb twb nqes rov qab los ua teb nyob ze rau nram zos nram no, uas yog ze rau tom kuv lub tshav nyuj uas kuv niaj hnub mus tam sim no ntawd. Thaum no wb los mus ua ib lub xa nas yug qaib yom, los mus ua ib lub xa nas yug qaib ces wb kuj yuav tau muaj xya yim tug poj qaib thiab yuav tau muaj peb plaub tug lau qaib coj mus tu coj mus ua xa nas nyob thiab. Xyoo no yog xyoo uas kuv txiv thiab kuv niam ob tug mus ua zog nyob rau tim Thaib lawm. Ces tshuav kuv tij laug thiab kuv niam tij peb xwb ces tij laug thiab niam tij ob tug yog ob tug uas ua liaj ua teb, ho kuv poj niam wb yog ob tug uas mus nyob pem teb zov qaib thiab pheej rov qab los nrog tij laug nkawd ua teb thiab. Thaum no wb mus ua teb ces wb mus luaj ib qhov teb xwb fab nyob tsis deb tsis ze ntawm wb lub xa nas yug qaib ntawd thiab. Thaum no cov poj qaib twb daug me nyuam zom zaws lawm na, cov daug los twb daug lawm ho cov tsis daug los tseem tsis tau daug thiab. Ces wb niaj hnub mus luaj teb, wb niaj hnub mus luaj teb ces muaj ib hnub los, muaj ib hnub wb mus luaj teb los ces tsaus ntuj ces kuv mus kaw qaib ces txawm pom cov qe, pom ib co qe qaib nyob saum cooj qaib sab saud txawm ua pawg ua lug rau saum zoo li poj qaib muab hu nchuav tawm los. Muab khaws saib mas cov qe mas ntxim li hais tias nws tsis yog ib lub zes qaib xwb, poj qaib mas nws nteg qe tsis txawv thiab. Ib txhia poj qaib mas nteg lub qe luv, ib txhia poj qaib mas nteg tau lub qe ntev zog, muaj ib txhia poj qaib mas nteg tau lub xim qe ntawd liab zog, tej lub xim qe mas daj zog, tej lub xim qe mas dawb dawb. Mas poj qaib nteg qe mas yeej sib txawv thiab, yog koj ua tib zoo saib mas yeej sib txawv thiab. Ces thaum mus saib ces cov qe sib txawv ces koj mam li muab khaws toov tau cim tau hais tias ob lub no mas yog ze nram no, ob lub no mas yog ze pem, ob lub no mas ntxim li hais tias yuav yog ze nram no, ze tom no, mam li muab khaws li ntawd. Lwm tag kis lwm hmo mus teb rov los txog los yeej pom cov qe ua pawg ua lug saum rov zoo li qub ntawd thiab. Ces twb ua li no tau muaj ib nyuag ntu los, twb ua li no tau muaj ib nyuag ntu, tau muaj tsib rau hnub ntawd lawm thiab kuj tsis rav txog dab tsi li thiab, kuj tsis pom tej yam dab tsi txawv txav li thiab. Ces qhov ntawd kuj tsis ras txog tias yog dab tsi thiab no yom, tab sis muaj ib hmo, muaj ib hmo ces thaum ntawd mas wb lub xa nas ntawd mas muaj muaj luj los tom qaib thiab, muaj muaj cov niag luj es tom tom me nyuam qaib ntawd thiab. Luj los muaj ho cov niag hlw nqeeb, ib txhia hu ua hlw nqeeb, ib txhia hu ua cov niag ntxhuav tauj na, ob peb yam tsiaj diam, cov tsiaj tom tom qaib ntawd, ib txhia hu ua nas nkais no, ob peb yam tsiaj tom tom qaib ces yeej tom tom me nyuam qaib sib nrhav, me nyuam qaib tuag tuag thiab nws yeej los tom tom me nyuam qaib noj ua pawg ua lug rau qab vag tsib taug thiab. Thaum no ces kuv poj niam wb da dej tag twb yuav tsaus ntuj los, twb yuav tsaus ntuj, qaib twb pib nce chaw pw zom zaws lawm ces kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, hmo no koj txhob ntshoo li os, koj txhob tso thib nyub thiab txhob tso MP3 thiab, koj ua dab tsi los koj ua twj ywm ntsiag to xwb es maj mam ua, txhob ncha li lawm. Rau qhov cov tsiaj me no pheej los tom qaib ces kuv zov seb ib ntsis seb puas pom dab tsi los, puas pom tsiaj los tom qaib kuv tua. Ces thaum no kuv txawm tawm mus zaum nraum zoov na, txawm mus hle nkawm khau khiab rau nraum zoov, kuv txawm mus zaum nraum zoov ces muab rab phom phawb ntawm ib sab. Ces kuv poj niam nyob rau hauv tsev ua mov thiab kib zaub thiab tuav kua txob. Ces nyob nyob twb yuav luag dub na, qaib twb nce chaw pw tag ces zaum no qaib nce chaw pw tag lauj, tsis muaj dab tsi los tiag lauj ces dub kiag ntawm qhov muag uas tav kiag tau lub caij tej laus hais tias ntuj sib faib sia ntawd los mas. Yog nyob ze no ces koj kuj tseem zeem tau neeg thiab, ho yog nyob deb lauj no ces koj kuj tsis paub neeg lawm rau qhov tias twb tsaus thiab twb nplo zog lawm. Ces kuv mam li ntsia rov los nram ncauj ke uas txoj ncauj ke wb tuaj nram zos nram no tuaj mus rau pem ces yeej do do xwb no yeej to ntshua rau puag nram no lawm. Ntawm wb los rau nram txoj ncauj ke nram no li 100 mev nram no mas muaj ib txoj ncaim mus rau pem hauv dej thiab. Ho wb mus txog ntawd mas wb ncaim ib txoj mus rau tim ib lub xa nas lawm, ho txoj pem mas yog txoj deb mus rau pem hauv dej lawm. Ces kuv tig ntsia rov nram wb qub qab uas ncauj ke nram no na has ua cas pom ib tug loj loj siab siab zoo li ib tug tib neeg na, zoo ib tug txiv neej yawg loj siab ntshua, lam lam ho dawb paug zoo li lub dob fais ntawd, dawb paug li lub dob fais, ci ci li lub dob fais ntag. Nws los na, nws taug kev los pem hauv dej txoj kev uas ncaim mus rau pem lawm, nws los pem los. Nws kuj tsis yog mus kev taw thiab os, nws khiav nws ya saum ib nta saum cov ntsis nroj los mus xwb los mas. Cov qub teb mos uas cov ntsis nroj nyas phes uas ntsis nroj paj dawb ntawd ces yeej txij nkaus taub hau ces nws ya saum cov ntsis nroj los mus, tab sis mas yeej ya rawv nraim txoj kev los mus ntag na. Ya tib tug dawb paug zoo li nws swb saud los mus, swb dawb paug los mus txog ntua nram txoj kev tshuam ces los nres nkaus nrad qeeb zog xwb ua cas tsis mus nrad ho nws txawm lem kiag tuaj tim wb ntag. Lem kiag tuaj rau tim wb ces nws txawm tuaj kiag ib nyuag tawm tom ntej no me ntsis ces muaj ib lub kwj ha loj tsawv quas ntawm wb qab tsev ntawd rau sab tim tus uas kuv pom ntawd thiab. Ces nws txawm tuaj nres kiag rau nram ntug dej nrad, nram ntug dej uas qhov chaw nws tuaj nres ntawd los muaj ib tsob ntoo qaub, txiv ntoo qaub xeem loj loj sawv ntawm lub pob toj lub pob luaj ntawd ces nws mus txoov lawm. Ces qhov ntawd yeej tsaus zog lawm na, nyob rau hauv av xub ntoo ntawd yeej tsaus zog thiab muaj ib tsob xyoob nyob rau sab pem thiab. Sawv daws hwm cia tau phua ncau no ces yeej ntxoov zog yeej tsaus zog lawm. Thaum nws los sawv kiag tuaj nres nrheev rau nrad ces zoo li tej rab fais uas nws phob zog, nws phob zog es fais on zog es lub rab fais ntawd ib nyuag tuag zog lawm. Ces nws sawv twb ywm tsis nti nrad li os, tib tug ntseg ntsees dawb paug rau nrad ces kuv txawm ntshai lawm. Thaum no na zoo li ua ib ce xob vog xob vog xob vog ho pob qa kaw mas sawv zom zaws ho mloog zoo li plaub hau xob ho ntawm ob sab plhu no ces muaj ob kab dab tsi ntws yaws ntws yaws nkag, muaj muaj hmob qaib nkag nkag ntawm ob sab plhu no ces yeej tsis tshua tau luag thaum no na ces kuv txawm tsis thab hais lus tsis thab qw li thiab. Tsam ib pliag poj niam ceeb no ces kuv yeej tsis thab qw li ces tuaj sawv tid ntev tsawv lawm ces kuv txawm tsis ntsia rab phom li, kuv txawm lub ntsej muag mas kuv yeej ntsia ntsoov tim nws ntag, ntsia ntsoov tim niag dawb dawb kuv pom tid tab sis mas sab tes cia li xuas zog ntawm kuv nraub qaum mus muab kiag tau rab phom keb los qaim kiag ntawm qhov tsos npaj hais tias nws tuaj tim no ces tua ntag no na. Yeej paub hais tias tsis yog neeg lawm, yog neeg mas yeej tsis txawj ya li ntawd no ces yeej npaj hais tias nws tuaj tim no ces tua kiag xwb ntag. Ces thaum kuv muab rab phom coj los qaim kiag ntawm qhov tsos ces zoo li kuv ua zog ces zoo li nws pom kuv lawm na. Nws pom kuv ces kuv pom lub taub hau ib nyuag nyo zoo li uas nws ib nyuag khoov los xauj kuv rau qhov kuv nyob hauv lub tsev mas nws qes zog lawm. Nyob ntawm sab mus kaum tsev mas qes zog lawm ces zoo li nws nyob siab rov tshab tid ces nws ib nyuag khoov los xauj ces zoo li nws pom kuv, kuv pom lub taub hau ib nyuag nyo zoo li uas ib nyuag ua zog xwb. Ces thaum kuv pom nws ib nyuag nyo los rau ntawm kuv nws xauj kiag li ntawd xwb ces kuv pom nws lub cev tig kiag ces rov qab dawb paug zoo li rov qab ntsa heev rov qab cig dawb paug tuaj ces tshiab zog tuaj xwb ces kuv pom yaj ntshis ua kiag ib tauv huab dawb paug rov qab nram ncauj ke uas wb tuaj tom zos tuaj lawm xwb. pom Yaj Ntshis ua ib tauv huab dawb paug lawm, twb tsis pom nws mus kev thiab twb tsis pom khiav ua ib tug lawm, cia li pom ua ib tauv huab zoo li ib tauv pab taws yaj ntshis ploj ntais rau nrad xwb ces kuv cia li nkag kiag hauv tsev ces muab rab phom cia kiag ces kuv ntho nkaus rab riam khiav khiav ntawm tog tsev rau sab tod ces kuv mus txiav kiag tau ib tug xyoob coj los phua kiag, coj los fiab kiag tau peb daim ntxaij qhov muag uas yog ntxaij caiv lawm, lawv hu hais tias ntxaij caiv no yom, peb hu ntxaij qhov muag ntawd, coj los rhais kiag rau plaub txog ncauj ke peb txog ncauj ke ntawd. Ces wb pw hmo ntawd los kuj tsis muaj dab tsi li thiab, dhau ntawd los kuj tsis pom dab tsi lawm thiab. Ho cov qe los kuj tsis khaws tsis pom los kov li cas lawm, tab sis muaj ob peb zeg qe ntawd ces thwm tias yeej qauj tag lawm tsis daug na, paj qaib puag yeej tsis daug lawm cov qe ntawd na, tsis paub tias yog vim li cas yog tim li cas. Ces los tham qhia rau lawv tej laus ces lawv hais tias qhov uas cov qe ntawd no mas tej zaum kuj yuav yog nws los kuj tsis paub thiab, kuj yuav yog tus uas kuv pom dawb dawb ntawd los khaws los kov los kuj tsis paub thiab, tej zaum nws kuj yog lwm yam, piv li hais tias yog poj ntxoog thiab lwm yam no los mas. Ho tus dawb dawb uas kuv pom es nws ya li ntawd lauj no mas nws tsis yog ib tug dab, tsis yog ib tug dab tuag, tsis yog ib tug dab nyob rau hauv tej toj roob hauv pes hauv no, nws yog ib tug dab uas los saum ntuj los no mas, yog ib tug dab ncig ntuj ncig teb, es nws thiaj li los rau lub sij hawm thaum ntuj sib faib sia ntawd thiab nws thiaj li txawj ya, nws thiaj li dawb dawb lam lam li lub dob fais ntawd. Ces rau qhov ntawd los kuj tsis muaj dab tsi lawm, kuj cia li ntsia tau wb kuj nyob lub xa nas ntawd los tau ob peb xyoo tom qab. Niaj hnub no los kuv tseem rov qab mus ua tshav nyuj rau lub qub xa nas ntawd los kuj tsis muaj dab tsi kuj ntsiag to thiab. Ces qhov no kuj yog muab piav piav los tso tseg li no yog ib yam xwm txheej uas kuv tau pom thiab tau ntsib nyob rau yav tag dhau los. Ho qhov txuas ntxiv tom ntej no mas los rau thaum xyoo 2017 ntawd. Thaum 2017 ntawd ces kuv poj niam wb kuj mus ua ib daim teb thiab, wb mus ua ib daim teb. Thaum no yog lub caij uas 5 hlis los txog 6 hli uas peb Hmoob nyob rau yav toj siab los yog nyob rau yav nruab teb ntawd peb tab tom ncaws nroj cog nplej, tab tom ncaws nroj thawj tom hauv teb yuav cog nplej ntawd ces kuv txawm muab kuv pab niam tub ntawd xa mus rau pem teb. Thaum ntawd mas wb twb muaj ob tug ntxhais hlob lawm os. Ces kuv txawm muab lawv pab niam tub ntawd xa mus rau pem teb ces kuv txawm hais rau nws hais tias, hais rau kuv tus poj niam hais tias koj zov ob tug me nyuam no thiab koj ncaws nroj qab vaj tsib taug tej no ua ntej, kuv rov qab mus lam zos, kuv mus nrog tij laug thiab ob tug kwv lawv ntov ntoo muag rau thaub ke tso. Rau qhov lub sij hawm thaum ntawd mas muaj thaub ke los yog muaj los pav tuaj yuav ntoo maib xam. Ces kuv txiv thiab tus txiv ntxawm ntawd ob tug cog tau ib thaj maib xam ua ke na ces thaum ub nkawd ib daim teb uas yog peb yawg muab faib rau ob tug ces ib leeg yuav ib sab ces nkawd muab cog tau ob thaj ntoo, ib leeg ib thaj maib xam ces tus txiv ntxawm ob tug tub uas yog ob tug kwv ntawd thiab kuv tij laug kiag hauv tsev thiab ces peb plaub tug kwv tij ntawd peb txawm mus ntov cov ntoo ntawd muag rau thaub ke no mas ces peb txawm mus xaiv cov loj ntov muag rau tus thaub ke. Ces peb mus ntov ntoo, peb kuj mus pw rau tom hav ntoo tod tau ob hmo ces hmo thib peb ces kuv tus niam tsev uas yog kuv poj niam ntawd thiaj li hu xov tooj los hais tias kom kuv cia li mus pem teb mus ua lawv luag, lawv tsis tau luag. Es yog hais tias kuv mus no ces kuv mus, ho yog kuv tsis mus no ces tej zaum lawv yuav los tsev, nws ev ob tug me nyuam, nws coj ob tug me nyuam lawv yuav los tsev no ces hmo ntawd los kuj yog hmo uas peb sib tham peb yuav tsis ntov ntoo lawm rau qhov tias peb ntov tau ntau heev lawm ces lawv twb tuaj thauj tsis tau tas thiab. Thaub ke los kuj yog khuab khuab daig daig lawv kuj tuaj thauj tsis tau tas ces ntoo tseem tshuav ntau ntau tsis tau thauj thiab ces kuv thiaj li hais tias yog li ntawd ces nej txhob los kuv mam tuaj. Ces thaum kuv mus txog pem teb na, thaum kuv mus txog pem teb ces kuv poj niam kuj tau piav hais tias zoo li muaj dab tsi pheej los ntes los vos kuv cov qaib no na. Los vos kuv cov qaib no ces es ua rau qaib pheej ya thiab qaib pheej tsauj nyob rau yav hmo ntuj ntawd. Qhov no mas ntawm kuv tog tsev ntawd mas yeej hwm tau peb tug ntoo rau ntawd na. Yeej hwm tau peb tug ntoo rau ntawd ces muaj xya yim tus qaib dib yeej pw rau saud thiab. Ces poj niam hais li ntawd thiab. Poj niam hais li ntawd rau kuv tag ces kuv txawm xav tias tej zaum nws dag xwb pob, nws tsis xav pub kuv nyob nram zos, nws xav kom kuv tuaj nrog nws pw, nws lam hais xwb pob no ces yus kuj lam hais tias tej zaum muaj tiag thiab tab sis tsis ntshai no ces yus, tab sis qhov tseeb hauv yus lub siab mas yus yeej xav tau hais tias tej zaum nws dag xwb no. Ces peb noj hmo tag peb pw, twb txog thaj tsam li ntawm 10 los mus rau 11 moos ib tag hmo ntawd na. Ces ua cas cov qaib txawm ua qis qos qis qos qis qos no zoo li muaj neeg vos los yog muaj neeg cev pas mus tshum tiag lauj. Tsis hnov lub suab nrov dab tsi li, tab sis hnov cov suab qaib ua qis qos qis qos qis qos no zoo li yog nas tsuag nce mus tom xwb, los yog muaj dab tsi vos. Ces nws ua qis qos qis qos no ces kuv tsa pob ntseg, rua pob ntseg mloog mloog ib ntsis ua cas tsauj zom qas zaws pum qij pum qaj pum qij pum qaj ua tsauj zom qas zaws, tus cia li ya plig plig plawg plawg npig npig npawg npawg rau puag tim tej ntug teb nram tej qab teb los muaj li, ya tag nrho li ntawd ces tawm mus tsom tag tsis pom dab tsi thiab. Siab yeej xav tias tej zaum ntshe yog nas tsuag xwb no na, tsom tag tsis muaj dab tsi thiab. Ces hmo tom qab thiab ces peb pw, hmo ntawd ces peb pw ces peb nyuam qhuav noj hmo tag nrho ces cov niam tub lawv nyuam qhuav pw kiag xwb, kuv twb tsis tau pw thiab, kuv tseem pheej kov kov xov tooj. Kov kov xov tooj ua si ces lub qhov cub tseem ci ciaj ci cig tseem ntsa ntsa los mas peb nyob rau hauv teb ces peb nyiam nyiam rau taws thiab ces qhov cub yeej tseem ciaj ntsa thuav thiab mas ces ua cas cov qaib cia li tsauj zom zaws na, pum qij pum qaj pum qij pum qaj tsauj zom qas zaws tsauj ntsuag qees ya los raws saum ru tsev. Tsauj zom qas zaws ces cov ya los ya lawm lauj, me me meej rau puag tim tej mus tsauj puag tim tej ntug teb puag tim tej ntug fab tuaj ces tseem nkaus phom mus tsom tag tsis muaj dab tsi li thiab, tsis muaj dab tsi kuj rov qab los pw thiab. Ces hmo no wb pw pw yuav kaj ntug na, pw pw yuav los kaj ntug ces yog zoo li tej uas sawv ntxov ces luag twb sawv zom zaws lawm, tab sis wb tsis tau sawv ces kuv txawm hnov kuv poj niam tsa kuv na, kuv txawm hnov kuv poj niam tsa kuv los hais lus rau ntawm kuv pob ntseg ze ze ntawm kuv pob ntseg hais tias, sawv, koj cia li sawv tam sim no, koj cia li sawv tam sim no dab tsi los ntawd na. Koj puas hnov no, sawv tam sim no dab tsi los ntawd na ha. Kuv yeej hnov li os, kuv yeej hnov poj niam tsa kuv li na, tab sis mas zoo li kuv ib ce txhav txhav ho ib ce tuag tag ho tsis muaj ib qho zog li. Sawv los sawv tsis tau ho nti los nti tsis tau li, tab sis lub pob ntseg yeej hnov ntsoov kuv poj niam hais cov lus ntawd rau kuv ntag. Ces ib me pliag ntev tsawv ces kuv thiaj nti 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 ces kuv thiaj nti nto plaws ces sawv tsees zaum ntua ces kuv tias dab tsi, koj hais dab tsi no? Kuv yeej hnov meej meej tias kuv poj niam tsa kuv lawm ntag no. Koj hais dab tsi na? Ces kuv poj niam txawm hais tias, cas koj tsaug zog ua luaj koj tsis sawv dab tsi los ntawd, ib tug dab tsi los dub nciab los kov peb lub lauj kaub mov es lawv muab peb lub lauj kaub mov phov nkhi nkhi nkha nkha li ntawd na. No ces kuv mam ras dheev txog ces kuv mam vuag kiag lub teeb tsom coj los tsom kiag lauj kaub mov uas txawb ntawm qhov cub ib sab uas hmo ntawd peb muab txawb lub ntawm ib sab qhov cub uas yog txawb ntawm lub me tsum ntawd ces, o, tsis pom lub lauj kaub tiag lauj, pom lub hau xwb tiag lauj. Ces nyob rau ntawm lub lauj kaub mov no mas hmo ntawd peb noj mas peb twb muab kaus lawm na, peb twb muab kaus coj los nchuav rau lub phiab loj peb noj lawm. Tab sis peb noj tsis tag ces rov qab muab nchuav rau hauv lauj kaub ces muab lub hau khwb cia xwb. Ces ua kuv tsom tsis pom lub lauj kaub lauj ces tawm kiag mus tsom, mus yos tsom ib puag ncig ntawd kuj tsis tau luag mus deb thiab. Tsom li ib ob dag yus tsuas mus li ib ob dag lub tsev ntawd tsom pem tej nram tej. Wb daim teb ntawd mas nws nyob hauv plawv lawm na, lawv tej teb lawv ua puag ncig tag yeej do do, lub caij ntawd yeej hlawv teb tag ces yeej do do ces tib neeg yeej tuaj pw pem tej nram tej coob zom qas zaws thiab, tab sis mas yog nrug deb tsawv deb tsawv li ib daim teb los yog tias tej teb tsis puas ciam ces lawv kuj ua tsev rau puag tom lawv tej plawv teb, yus ua tsev rau puag tom yus tej plawv teb tom no ces yeej sib nrug deb tsawv thiab. Ces tsom tag tsis muaj dab tsi ces rov qab los pw ces kuv hais poj niam tias, koj sawv los rauv taws twb yuav pom kev lawm ces koj sawv los rauv taws, seb ua cas ces ib pliag pom kev mam li mus nrhiav lub lauj kaub, tej zaum yog aub luag, aub muab kwv mus qhov twg lawm xwb, aub los mov aub muab luag mus qhov twg xwb, ib ntsis mus nrhiav yeej pom xwb no ces poj niam txawm sawv los rauv taws ces kuv txawm qhau cev pw kiag. Kuv pw kiag ib me ntsis zoj li thaj tsam 30 nas this ntawd xwb ces twb ho pom kev kiag thiab ces kuv sawv los ces kuv mus nrhiav lub lauj kaub na, kuv mus yos lub lauj kaub mov ces mus nrhiav puag pem tej nram tej mus yos tej qho yus xoom xaim tsawv es nyob tsam aub ho kws mus noj rau tej qhov nraim zog nram tej tom tej no ces mus nrhiav tag tsis pom li ces kuv thiaj nce ntawm qaum tsev mus rau pem toj uas yog ib daim teb sib puas ciam. Tus ciam teb mas lawv tus ciam teb mas los puab kiag ntawm wb qaum tsev ntawd rau pem li 10 tawm daj pem xwb os. Ces kuv thiaj nce mus rau pem los daim teb pem, los daim teb lawv los kuj yog do dob thiab, sawv daws yeej luaj ib txhij ces hlawv ib txhij xwb ces yeej do ib yam nkaus. Kuv nce mus ntawd rau pem thaj tsam li 40 los mus rau 50 mev pem lawv lub plawv teb kiag lawm ces thiaj ho pom lub lauj kaub nyob rau pem na, pom lub lauj kaub txawb zoo nkauj li pem tsis nchuav tsis qaij li, cov mov ho tsis noj ib khaw tsis noj ib nplaig li. Ces kuv pom lub lauj kaub zoo li hov ces kuv thiaj li qw kuv poj niam hais tias lub lauj kaub nyob pem no, yuav ua cas? Ces nws tias yuav ua cas, muab nqa los tsev xwb, muab nqa los nram no xwb mas, aub kwv xwb os no. Ces kuv txawm xav tau hais tias yog aub kwv mas aub yuav tsum noj cov mov ntawd lawm, thiab aub muab luag li ntawd aub twb tsis muaj tes nqa mas aub muab luag xwb mas cov mov yuav tsum nchuav lawm. Cov mov no twb tsis yog cov mov tawv nyob rau hauv lawm, cov mov no yog cov mov kaus lawm xwb. Es rov qab muab rau hauv lawm xwb mas aub luag thiab aub kwv mas yuav tsum txeej yuav tsum nchuav lawm. Ces tej qhov no txawv txawv ces cia hu rau txiv seb txiv hais li cas. Ces thiaj hu xov tooj rau txiv ces txiv hais tias zoo li ntawd lauj no ces kom muam dej ib daim nplooj tsawb los muab pua rau ntawm ib sab lub lauj kaub ntawd muab cov mov nchuav rau saud, es hu hais tias yog leej twg tshaib tshaib nqhis nqhis nyob rau thaj chaw ntawm no es tsis tau noj tsis tau haus, tshaib tshaib nqhis nqhis los kav tsij los noj los haus, es tsis txhob los tsim xab tsim xua, es kav tsij los noj los haus es los ua yawg ua luag, los ua phooj ua ywg es kav tsij los noj los haus no ces kom hais li ntawd rau xwb no ces kuv thiaj li mus de tes daim nplooj coj los pua rau ntawd ces thiaj li muab cov mov kaus ces thiaj li hais li kuv txiv hais ntawd tag ces thiaj li muab lub lauj kaub ntawd nqa los, nqa los ua mov noj lawm. Nyob rau ntawm lub lauj kaub uas mus txawb rau pem thaj chaw, nyob rau thaj chaw pem mas nws muaj ib lub ntxa na, nws muaj ib lub qub ntxa ntev ntev li 10 tawm lub xyoo, yuav muaj 20 lub xyoo los lawm. Lub ntxa ntawd mas yog ib lub ntxa mab daum uas yog thaum ub lawv tuaj ua ib lub khaib tub rog, yog ib lub khaib thab ham nyob rau ntawm wb daim teb ntawd tsis deb pem toj zog pem es muaj ib tug tub rog mab daum uas tuaj tub rog nyob rau lub yeej uas lub khaib ntawd ces nws txawm tub tub sab no na, raws li lawv tham. Nws txawm tub tub sab, nws pheej nyiag nyiag lawv tej khaub ncaws, nyiag nyiag lawv tej phooj tej ywg nyob rau hauv khaib hauv cov khaub ncaws lauj, nyiag nyiag lawv tej khau lauj, coj mus muag lauj, coj mus pub tej phooj tej ywg nyob rau puag tim tej nram tej no ces lawv cov tub rog nyob rau hauv khaib hauv lawv muab xwj xwj, lawv muab soj soj mus soj los ces yog nws ces lawv thiaj li txiav txim siab muab nws koom tua tuag, ces lawv thiaj muab nws kwv coj tuaj faus rau qhov ntawd. Ces thaum kuv mus nrhiav tau lub lauj kaub no mas yeej nyob kiag ntawm ib sab ntug ntxa na. Lub ntxa ntawd nim no tseem pom ib thooj pob av su tsawv, yeej paub hais tias tseem yog lub qub ntxa thiab thaum peb yawg thiab peb txiv lawv los lawv yeej pom lub ntxa ntawd thaum tshiab thiab. Ces lawv yeej nco tau meej meej hais tias yeej nyob kiag rau thaj chaw ntawm lub lauj kaub uas kuv mus nrhiav pom ntawd no ces qhov no kuj yog ib qho xwm txheej uas txawv thiab txaus rhiab yam tsis txaus ntseeg kiag li yom. Ces kuj yog ib qho xwm txheej uas kuv tau pom txawv txawv kawg nkaus thiab es lam muab tham tham rau hauv no peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog. Tej zaum nej cov uas tsis pom thiab tsis ntsib ces tej zaum nej kuj yog hais tias lam tham xwb, kuj yuav tsis muaj qab hau rau nej pes tsawg, tab sis txawm li cas los kuj zoo, peb sib cog los mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog xwb. Ho qhov txuas ntxiv tom ntej no mas nws yog ib qho xwm txheej uas txawv kawg thiab na. Yog ib qho xwm txheej uas txawv txawv tsis tau pom dua tsis tau ntsib dua li thiab. Nws los txog rau thaum xyoo 2022 uas yog xyoo dhau kiag los no xwb na, thaum lub peb hlis ntuj ntawd yom. Thaum lub peb hlis ntuj xyoo 2022 no xwb ces muaj ib hmo na, muaj ib hmo ces kuv txawm nyob rau ntawm kuv lub tsev mov sab nram no. Kuv lub tsev mas ob tshooj, ob tshooj ces tshooj sab nram no mas nws nyob rau theem qe lawm, rau qhov av ntxhab ntxhab ces ua rau theem qe nram no. Ho theem siab saud no ces cia li ua mus cug nkaus rau pem txoj kev tsheb loj. Ces ntawm kuv ib sab tsev no ces kuv ko ib tug theem ntaiv uas yog muab pus nthe zoo li nqe ntawm ib sab tsev los rau nram kuv lub tsev mov no thiab. Lub tsev mov mas ua npuab kiag rau lub tsev loj ib sab thiab, npuab kiag rau sab sab hauv no ntawm ib sab mus kaum thiab. Ces kuv txawm nte nte taws ces kuv txawm ntsia rov mus rau pem lub qhov rooj uas sab saud uas pem txoj kev tsheb pem. Pem qhov rooj pem mas yeej taws nrob fais lam lug thiab ces kuv txawm pom ib tug dub zoog loj tsawv los taug kiag kev tsheb tod los ces zoo li yuav nkag kuv lub qhov rooj. Nws los nraim kiag ob tug ncej ces nws nraim kiag sab phab ntsa ces kuv nyob nram no kuv tsis pom lawm. Ces kuv txawm xav tias tej zaum yog kuv cov phooj ywg tuaj rau saud lawm ntag no ces hu lawv seb nyob tsam lawv tsis paub tias kuv nyob saud, lawv tsis paub tias kuv nyob nram no no ces lawv ho mus saud lawm. Ces kuv txawm tsa suab hu, kuv txawm tias, Nej leej twg tuaj los nram no, kuv nyob nram no lawm, kuv nyob theem nqe nram no lawm, los nram no. Ces kuv hu li no tag ces cas tsis muaj neeg teb li thiab. Kuv twb rov xauj rov nuam rau pem los tsis muaj neeg twg li thiab. Ib ntsis ua cas kuv rov qab hu ib suab thiab, Nej leej twg tuaj los nram no, kuv nyob nram no. No los kuj tsis muaj neeg teb li thiab ces kuv thiaj li tawm plaws mus nce kiag tus theem ntaiv no mus txog saud ces xauj tag tsis muaj leej twg li thiab, xauj tag tsis muaj leej twg li thiab. Ntsia rov kev tsheb tog tod tog tom no los tsis muaj leej twg li thiab. Sawv daws zej zog yeej taws nrob fais lam lug rau tod rau pem thiab, tsis muaj ib tug neeg taug kev qhov twg li thiab. Ces kuv txawm nqes kiag saud rov qab los mus nte taws rau nram qhov cub qhov qub puas tab kuv zaum nrad, kuv txawm nqes kiag saud los. Ces thaum kuv los zaum kiag rau ntawd ntshe twb tsis tau muaj ib nas this pob ces kuv poj niam txawm mus cuav zos nram kuv txiv lawv los ces kuv poj niam txawm lawv qab kiag los thiab. Ces thaum kuv poj niam lawv qab kiag los ces kuv hnov kuv poj niam lub suab los mus kev los txog saud ces kuv txawm tig kiag mus ntsia na has cas ntawm kuv tus theem ntaiv uas kuv the pus ntawd ua theem nruab nrab, tus theem ntaiv ntawd mas nws muaj li xya yim theem lawm thiab ces tab sis yeej the pus zoo zoo li los. Ua cas txawm pom ib tug nas tsuag, yog cov nas tsuag dub loj tsawv na, twb yog luaj cov dab taws no nyob ntawm tus theem ntaiv nruab nrab ntawd. Cas tus nas tsuag ntawd tub tws qhov tub tws qhov ces thaum kuv tig kiag mus ntsia pom li no ces kuv poj niam twb los txog ntua hov lawm thiab, twb yuav luag tsuj lawm thiab. Ces kuv txawm qw ib suab tias, Koj tsuj nas tsuag ntawm ko no ces poj niam txawm tauj tib plhaw, poj niam txawm cia li thim kiag nce kiag rov qab rau saud thiab ces kuv txawm tso sa ntws mus tsawv nkaus tus nas tsuag ntawm tus ko tw ces ua cas nws ho seej seej xwb. Tus nas tsuag ntawd ho tsis qus ho tsis khiav li. Kuv tsawv nkaus tus ko tw ces kuv muab nqa kiag tib tug dai vias vias coj los pov rhees rau ib lub thoob dej, tab sis mas lub thoob ntawd tsis muaj dej os, thoob qhuav xwb. Ces kuv poj niam txawm lawv qab los. Ces kuv poj niam tias, Tus nas tsuag ko yog ua cas? Ces kuv tias, Tsis paub li thiab tiag, kuv twb nyuam qhuav los saud los twb tsis pom tus nas tsuag no es cas koj los, es cas tus nas tsuag ho nyob ntawd ne? Kuv nyuam qhuav los zaum ntua no ntshe twb tsis muaj ib nas this no as koj los xwb ne, cas tus nas tsuag no txawm sis los, txawm sis ho khiav tau los nyob ntawd kuv ho tsis nco pom thiab mas. Tej ntawd mas yeej taws fais lam lug dawb paug thiab. Ces kuv txawm tham rau kuv poj niam, kuv txawm tham rau kuv poj niam hais tias, Nyuam qhuav ib pliag dhau los no es kuv pom ib tug dab tsi dub muag zoog los ploj rau saud lawm. Ces kuv txawm tham li no rau kuv poj niam tag ces kuv poj niam txawm tias, Txhob dag dag, ntsuas dag heev cas hais ua hais no luaj li no ces wb txawm sib liaj peb nyuag lo qhov no tag ces wb txawm saib saib tus nas tsuag ntawd thiab. Wb txawm saib saib tus nas tsuag ntawd, wb ob leeg pheej zaum pheej saib tus nas tsuag ntawd. Ces wb pheej tias tej zaum ntshe yog muaj neeg los pob, muaj neeg tso tshuaj es nws noj tau tshuaj lawm es nws thiaj li qaug tshuaj es nws thiaj yuav tuag tsis tuag es nws thiaj li seej seej li no pob no. Raws li yus pom pom mas cov nas uas thaum noj tau tshuaj mas hom kheev muaj ntsis zoo li no ntag. Ces wb txawm sib hais li no, ces kuv txawm tias, Koj nyob, koj nyob kuv mus nqa ib teg txhuv tuaj rau noj seb nws puas noj txhuv os. No ces kuv txawm mus nqa tau ib teg txhuv tuaj rau noj no has ua cas nws ho noj noj txhuv thiab, coj tuaj w rau hauv thooj ua cas nws pheej noj noj txhuv thiab. Yus cev tes rau cas nws tsis tom tes li, nws pheej ncav kiag ob sab tes sawv tsees sawv tsees tuaj tuav yus sab tes thiab no na. Mas txawv txawv kawg li thiab os. Tus nas tsuag ob sab ko taw mas nws txawb rau hauv tab sis pheej ua ob sab tes sawv tsees sawv tsees tuaj khawm kiag khawm kiag yus sab tes thiab. Nws kuj tsis tom yus tes thiab, lam muab kaus hniav coj los yos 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 rau yus tej tes xwb, ua rau yus rhiab rhiab xwb. Ces kuv txawm tias tus nas tsuag no tej zaum noj tau tshuaj lawm rau qhov nws tsis meej pem lawm, nws mau lawm ne. No ces wb nyuam qhuav tham tham li no tag nrho xwb ces ua cas kuv lub xov tooj uas kuv niaj hnub lib fev ntawm no na, lub xov tooj xam phaj co ntawm no cia li nrov na. Cia li nrov, yog ib tug Messenger uas lawv hu tuaj, ces kuv muab saib kiag na ua cas yog ib tug txiv ntxawm nyob rau sab teb chaws Amelikas tid uas nws twb tuag lawm na, nws twb tuag tau ib xyoos los ob xyoos los no lawm. Ces saib no hais tias ho yog nws tus fev hu los lauj, ces kuv mam ras dheev txog tias ua tus fev no nws twb xiam lawm lauj, nws twb tuag, wb twb tsis sib hu los tau ob xyoos no lawm lauj. No ces kuv txawm hais kiag rau poj niam hais tias ua cas tus txiv ntxawm tus fev no ho hu los rau kuv no ces poj niam txawm tias txais mas, txais tham kiag saib mas no ces qhov no mas tham txog ntawm tus txiv ntxawm no na, tus txiv ntxawm no mas yog ib tug txiv ntxawm Hmoob Xyooj thiab. Thaum ub peb nyob ib teb ib chaw rau lub qub zog Pas Kos ntawd ces nws khiav ncaim lawm. Puag lub sij hawm thaum kuv tseem me me los yog twb tsis tau yug kuv ntawd ces kuv txiv thiab tus txiv ntxawm no ob tug yog ob tug phooj ywg zoo zoo na, yog ob tug kwv tij, ob tug phooj ywg zoo zoo, tiag tiag hluas ua ke los mas ces nws txawm ncaim lub teb lub chaw mus rau sab Amelikas tid lawm xwb ces los rau thaum 2018 2019 ntawd ces peb thiaj li los lib fev li no ces thiaj sib nug tau moo, sib nug moo sib ntsib sib nrhiav tau nyob rau hauv Facebook ces thiaj li pheej sib hu. Ces nws yeej swm swm kuv kawg, nws yeej niaj hnub sau ntawv tsaus ntuj sawm ntxov pheej hu los rau kuv sib nrhav no yom, nyob rau lub sij hawm thaum nws tsis tau tuag ntawd na. Ces yeej sib hu sib hu sib hu li no los mus rau thaum uas nws tuag lawm ces kuv yeej hnov kuv yeej paub qas ntsoov li ntawd ces hais tias nws tuag lawm. No ces ua cas thaum lub xov tooj ntawd nrov kiag ces kuv muab saib kiag yog tus txiv ntxawm no tus fev lauj, ces kuv hais kiag kuv poj niam tias ua cas. Kuv poj niam txawm hais tias txais mas, muab txais tham mas tej zaum yog niam ntxawm lawv thiab yog nws cov ntxhais nws cov me nyuam tej lawv nco koj, neb sib sib hu neb pheej ua ke, lawv nco koj lawv hu los xwb, txais tham mas no ces kuv txawm txiav txim muab txais kiag na, kuv txawm muab txais kiag. Muab txais kiag coj los mloog kiag, muab qheb suab kiag ces coj los mloog kiag no hais ua cas tsis hais lus, ua cas hnov ib lub suab nrov nrov zoo li cua tuaj, cua ntsawj ntsawj cua hlob hlob xwb na. Txawm hnov ib lub suab zoo li cua hlob hlob cua hliv lawm hauv ho vuj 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 voog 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 no tuaj xwb no ces kuv saib ntsoov tus nas this ntawd twb dhia kiag 1 nas this thiab 20 vib lawm. Ces kuv txawm muab tua kiag kuv tias tsis hais lus li as. Tsis hais lus tej zaum tiv qhav qhov twg xwb, tej zaum khawb qhai tiv qhav qhov twg xwb, muab hu rov qab mus saib mas no ces kuv poj niam txawm hais li no rau kuv, kuv poj niam txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm muab hu kiag rov qab. Muab hu kiag rov qab mus ces ua cas nws ho txais nkaus thiab. Txais nkaus ces tus vib nas this twb dhia ntev tsawv 1 nas this thiab lawm ua cas tsis txais li ho hnov lub suab cua nrov zoo li qhov qub xwb, vug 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 no xwb ces nrov lub suab txias zias ho zoo li lawv ua hauv movie zoo li lub suab, lub niag suab dab xwb ces nrov txias qas zias xwb ces kuv txawm ntshai kuv txawm muab tua kiag lawm. Muab tua kiag ces kuv txawm hu kiag mus rau tus txiv ntxawm uas nyob tim Meskas tid, tus tij laug, tus tub uas nrog peb nyob ua ke hauv no na. Tus txiv ntxawm ntawd mas nws khiav mus rau sab Meskas tid lawm tab sis mas nws tshuav ib tug tij laug nyob rau peb lub zos no thiab. Nws tus tij laug ntawd mas peb hu ua txiv hlob no lawm na, peb hu ua txiv hlob no lawm, muaj ib co tub nyob rau peb zos no thiab peb nyob ua ke. Ces kuv txawm hu kiag mus rau tus tij laug uas yog tus txiv hlob ntawd tus tub hais tias, kuv txawm hu kiag mus rau nws ces nws tsis txais os, tab sis tus niam tij uas yog nws tus poj niam ntawd txais nkaus ces kuv tias tij, neb puas paub es tus txiv ntxawm, thov txim na lub npe no kuv yuav tsis hais na yom, tus txiv ntxawm ntawd lub npe kuv yuav tsis hais. Ces kuv txawm tias tij, neb puas paub es tus txiv ntxawm no tus fev es nws puas siv lawm thiab yog nws cov tub los yog niam ntxawm lawv leej twg siv? Ces tus niam tij ntawd txawm tias o, raws li wb paub mas lawv tsis siv lawm na. Cov niam ntxawm thiab cov kwv los yog cov muam lawv hu los rau wb mas lawv siv nyias siv nyias tus xwb, tus txiv ntxawm no tus mas yeej, nws tom qab nws tuag lawm ces yeej tsis siv lawm na. No ces nws txawm tias es ua cas? No ces kuv txawm hais tias tij, yog ua cas es tus txiv ntxawm ntawd nws tus fev ho hu los rau kuv ne, ho hu los rau kuv kuv txais ho tsis hais lus li, hnov ib lub suab cua tuaj txias qas zias hauv xwb ne. No ces tus niam tij no txawm tias txhob thab thab os, zoo li ko ces kav tsij nkag mus rau tom nws tus fev es kav tsij muab block kiag mus xwb los mas. No ces kuv thiaj li xav tau li ntawd ces kuv thiaj li muab nws tus fev block kiag mus lawm na. Qhov no mas tham tej zaum cov niam ntxawm thiab cov kwv nyob rau sab teb chaws Amelikas nej kuj yuav paub lawm thiab, thiab cov kwv tij Hmoob Sib Yooj uas peb niaj hnub sib sau ntawv ua ke, uas nej nyob ib zej ib zog uas peb nyob ua ke ntawd tej zaum nej yeej paub txog tus txiv ntxawm no kawg yom. Yog nej hnov tej zaum nej kuj yuav paub thiab nej kuj yuav ras txog hais tias yog leej twg. Ces kuv txawm muab nploj kiag mus lawm ces kuv txawm hu kiag xov tooj rau kuv txiv. Ces kuv txiv tsis txais xov tooj os, ces hu kiag rau ib tug dab laug, ib tug dab laug Hmoob Lauj uas yog kuv niam cov dab laug Hmoob Lauj ntawd ces nyob kiag ntawm kuv tog tsev sab tod xwb. Ces kuv hais tias, Dab laug, koj tuaj tom kuv tsev tom no es, koj tuaj tom kuv tsev tom no es wb tham peb los soj, koj tuaj nrog kuv nyob ib pliag tom no. No ces dab laug txawm tuaj txog. Ces dab laug txawm hais tias, Muaj dab tsi? No ces kuv txawm piav tej no rau dab laug tag ces coj dab laug los saib tus nas ces dab laug wb saib saib ces dab laug tias, O, tus nas no cas yuav seej luaj tiag ne. No ces dab laug txawm tias, Ua no, koj mus txaug peb ntshua ntawv thiab koj muab peb tswm xyab los rau kuv, ces kuv mam li ua. Ces kuv thiaj mus txaug tau peb ntshua ntawv thiab muab tau peb tswm xyab los rau dab laug ces dab laug thiaj li muab cheb muab hlawv ces muab npaig na. Dab laug hais tias, Yog koj yog ib tug tsiaj hav zoov es koj los nrhiav noj nrhiav haus es koj los yuam kev xwb no ces muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj es koj tau nyiaj txiag xyab ntawv lawm ces kav tsij coj mus muas noj muas haus, coj mus yuav noj yuav haus tom mab tom suav, mus nrhiav noj hav zoov hav tsuag, mus yuav tom kiab tom khw es txhob los aiv, txhob los ua vij sub vij sw rau tus tub no nws tsev neeg lawm na. Koj mus los kom mus kaj mus zoo, tub tsev neeg no nyob los kom nyob dawb nyob zoo nyob kaj nyob huv. Ho yog hais tias koj yog tus txiv ntxawm nyob teb chaws Amelikas es koj nco nco tshuav ib nplooj siab nco nco tshuav ib nplooj ntsws tshua tshua tus me tub no es koj ho los saib los xyuas nws xwb no los, los li no xwb tau lawm, los li no xwb paub lawm es koj rov qab mus vaj mus tsev es sib ntsib li no xwb na, es koj mus kaj mus zoo mus dawb mus huv es tub nyob los kom tub nyob kaj nyob zoo nyob dawb nyob huv. Es ib tug nco ib tug los los saib li no xwb ces tau lawm, yeej pom yeej paub lawm no ces txawm muab cov ntawv hlawv cov xyab hlawv tag rau ces muab tso ua cas tus nas tsuag ntawd ho ntshai nws ho paub khiav lawm thiab, tom qab muab lub thoob qaij kiag ces nws ho khiav nrov rhuav tom hav khaub thiab no na yom. Ces yog li ntawd cov xwm txheej uas kuv tham dhau los no ces yog txhua tsav txhua yam xwm txheej ntawm kuv tau ntsib thiab tau pom ua ntu zus nyob rau lub neej tag los. Es tej zaum koj tus uas hnov cov uas mloog nej kuj xav hais tias tsis txaus ntseeg, cas yuav mus piav tej yam dag tej yam tsis txaus ntseeg ua luaj li no los kuj yeej tau thiab, vim yog rau qhov tias koj tsis yog tus ntsib tsis yog tus pom, ces kuv piav xwb tej zaum koj kuj yuav tsis txaus ntseeg pes tsawg. Tab sis txawm li cas los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej pab txhawb nqa kuv ua ntu zus, pab los mloog kuv qhov clip ntawm no thaum pib los txog thaum xaus no es. Yog hais tias koj ho muaj ib txog muaj ib zaj, tej yam koj ho tau ntsib, tej qho koj ho tau pom txawv txawv thiab txaus rhiab txaus ntshai los yog tej qho ho zoo kawm nyob rau lub neej pem suab los koj kuj ho muab sau tuaj, muab xa tuaj rau kuv es muab piav rau peb mloog ua kev lom zem los lub caij lub nyoog xwb es nej mloog tag los txhob hnyav siab thiab. Xav hais tias ntuj nrag lus sab sij huam saum huab cua hauv YouTube xwb. Tshwj xeeb yog peb ib tsoom Hmoob sawv daws cov uas caij tsheb tej thaum cov xu fawm tsheb caij tsheb es tsis muaj neeg nrog koj tham lus es koj caij tsheb ib leeg xwb los koj ho muab qheb coj los mloog es mloog laug lub caij lub nyoog kom txoj me kev tsheb tsis txhob ntev ntev tsis txhob deb deb rau koj, thiab koj ho tsis txhob tsaug zog es los mus mloog ua kev lom zem xav hais tias yog sab sij huam ntuj nrag lus xwb. Ho tus uas ho mus nyob tom hoob kas mus nyob tom chaw ua hauj lwm los tej hnub tsis muaj ntawv sau tsis muaj ntawv nyeem los kuj ho los mloog dab neeg kom tsis txhob tsaug tsaug zog thiab kom tsis txhob laj laj nyob. Dhau qhov ntawd tshwj xeeb yog peb cov nyob tom vaj tom tsev, cov uas laus zov me tub me nyuam los yog cov muaj mob muaj nkeeg nyob hauv vaj hauv tsev es tsis muaj qav muaj num, laj laj nyob, zoo li lub hnub ntev ntev kawg nkaus ntsia thaum twg los lub hnub tsis txawj tsaus ntuj hnub tsis txawj poob, es los qheb dab neeg mloog ua si laug lub caij lub nyoog. Es yog li ntawd thaum kawg no kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nawb mog. Vam thiab cia siab hais tias tom ntej no nej txhua leej txhua tus tseem yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Nco qab ntsoov yog nej leej twg los mloog los pom qhov clip ntawm no, Tus uas ho nias subscribe los yog tiv tas pub rau kuv lawm los kuv kuj ua tsaug ntau ntau thiab nco ntsoov koj tus txiaj ntsig. Ho yog koj tus uas ho tsis tau nias no los nco qab ntsoov thaum kawg no los mus nias tiv tas los yog subscribe pub rau kuv thiab los mus txhawb dej siab pub rau kuv thiab es tom ntej no seb kuv tshooj YouTube los yog kuv channel puas yuav loj hlob es puas yuav muaj ib lub hom phiaj zoo rau peb rov qab los koom kev lom zem ua ke txuas ntxiv. Thaum kawg no thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.